jiran. Oleh nyan ureuëng nyang laén nyan teumasok keunalan geutanyoe, ureuëng nyang pernah geutanyoe tamturi. Sabab biasa geutanyoe teupeh deungon ureuëng nyang ka tamturi. Nyoe ureuëng hana meuturi nyan biasa hana teupeh peurasaan dan hana teupeh teupeue. Juga teumasok ureuëng laén, yaitu karabat geutanyoe. Dan yang paling memuncak, yaitu berkenaan dengan ureuëng chik geutanyoe. Geutanyoe aneuk terhadap ureuëng chik, oleh nyan ureuëng chik terhadap aneuk. Hubungan rahim atau hubungan karabat dikuatkan agar geutanyoe tatunaikan hak. Na hak-hak yang berhubungan dengan karabat. Na hak-hak yang berhubungan dengan rahim. Di antara hak-hak yang sangat erat dengan rahim dan sangat khusus, sangat menyentuh, itulah wiladah, melahirkan, yang berkaitan dengan melahirkan, yaitu mak dan ayah geutanyoe. Maka dalam kesempatan yang singkat nyoe, karena nyoe geutanyoe pengajian, tausiah dalam bentuk pengajian, ya, maka lôn tuan akan membaca bacut menyangkut dengan hak yang lazim di ateueh aneuk terhadap dua orang tuanya, begitu juga hak yang lazim di ateueh dua orang tua terhadap anaknya. Nyoe tapeugah judul, yaitu huququl walidaini wal walad, hak dua orang tua dan aneuk. Arti jih, ureuëng chik, mak dan ayah na hak geuhnyan terhadap aneuk, meunan cit aneuk na hak geuhnyan terhadap ayah. Na keuwajiban di ateueh aneuk terhadap dua droe ureuëng chik dan juga na keuwajiban di ateueh ureuëng chik terhadap aneuk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. La yakhfi annahu idza haqqul qarabati war rahmi, fa akhassul arhami wa amassuha al wiladah, fayutadha'afu ta'akkudul haqqi fiha. Yang ka maklum di dalam Islam dan juga maklum terhadap geutanyoe ureuëng Islam, yaitu hak karabat dan hak rahim, lagée lôn tuan peugah bak awai bunoe, that-that geusunatkan bak geutanyoe untuk tatunaikan. Dan paling khusus dan yang paling menyentuh itulah melahirkan. Meunyoe hak karabat biasa geupeurintahkan bak geutanyoe lé agama untuk tatunaikan, maka hak yang berkaitan dengan melahirkan nyan meuganda-ganda sunat jih. Meunyoe jih dikuatkan, meunyoe nyoe sangat dan sangat dan sangat dikuatkan. Meukeaduen teuh geuyue tunaikan hak, keu adoe geuyue tunaikan hak. Padahai hubungan geutanyoe adoe deungon aduen hubungan jih peue? Saboh rahim. Saboh teumpat geutanyoe lahirkan. Apalagi terhadap ureuëng syik geutanyoe, yaitu mak geutanyoe dan ayah geutanyoe, di mana nyan inan adalah teumpat geutanyoe dikandong dan ureuëng syik geutanyoe nyan adalah teumpat geutanyoe dilahirkan. Maka meuganda-ganda dikuatkan. kuatkan. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Lan yajziya waladun walidahu hatta yajidahu mamlukan fayashtarihi fayu'tiqahu." Dan sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak membalas oleh seorang anak akan orang tuanya, sehingga mendapatkan ia, orang tuanya, dalam keadaan mamluk, budak lamiet terhadap ureuëng laén. Fayashtarihi, maka membeli ia. Fayu'tiquhu, maka memerdekakan ia. Nyoe geutanyoe nyang na sinoe nyoe rata-rata nyoe ka na aneuk mandum. Tapi bék tuwoe teuh. Yoh gohlom geutanyoe na aneuk, leubeh awai geutanyoe aneuk gob. Ka nyan meunan? Ya, memang biasa tapeugah geutanyoe hak aneuk teuhadap ureuëng chik, nyan langsong teuingat lam ulée teudeuh laju keu aneuk droe teutoe. Aneuk droe peue hana lagée nyan, aneuk droe peue hana jipeubuet lagée nyan. Keu droe teuh hana pernah teuingat peue na tapeubuet meunan keu ureuëng chik teuh. Ya, nyan kadang-kadang tuwoe teuh. Ya. Nyoe taposisikan droe teuh inoe mandum ilée pertama sekali sebagai aneuk gob, yaitu aneuk mak dan aneuk yah. Neupeugah lé Nabi, tidak sanggup membalas jasa orang tua oleh seorang anak. Yang namanya geutanyoe aneuk teutap han ék tabalah jasa mak dan ayah. Hatta yajidahu mamlukan. Sehingga barô geutanyoe mampu tabalah jasa ureuëng chik geutanyoe. Tadapatkan ureuëng chik geutanyoe nyan lamiet gob. Mak geutanyoe atau ayah geutanyoe nyan lamiet gob. Kemudian tabloe, fayashtarihi, maka membeli ia, tabloe nyang ureuëng chik geutanyoe bak gob. Lheueh tabloe, fayu'tiquhu, maka dipeumerdeka ia. Nyoe lamiet nyang arti beutôi. Lamiet lagée jameun, nggih? Ya, kon makna jih lamiet nyoe berarti ureuëng keureuja-keureuja bak gob. Lagée geutanyoe kalon ureuëng kon. Ya, nyoe lamiet jameun jeuet jipeubloe-peubloe lé said. Meuseu geutanyoe tareumpok yah teuh lamiet gob. Atau mak geutanyoe lamiet gob. Ipeubloe lé ureuëng po lamiet nyan, lé ureuëng peue kheun po mak geutanyoe nyan ipeubloe. Tabloe teuk lé geutanyoe. Lheueh tabloe, maka tapeumeurdeka. Nyan meunyoe na lagée nyan tapeubuet, beurdasarkan hadis nyoe, barô geukheun sidroe aneuëk dibalah jasa mak dan ayah. Meunyoe dalam bahasa hadis inoe, fayashtarihi, maka ibloe. Lheueh ibloe ka jeuet keu milék jih. Fayu'tiquhu, maka dipeumeurdeka. Nyan dalam hadis. Apabila na keujadian meunan, nyan barô sidroe aneuëk membalas jasa dua orang tuanya. Meunyoe hana keujadian meunan, nyan hana surah aneuëk ibalah jasa ureuëng chik. Hana surah geutanyoe aneuëk tabalah jasa ureuëng chik. Ka. Sementara tamaklum lé geutanyoe dalam huköm fikih, apabila sidroe aneuëk dibloe yah jih, begitu sah bloe langsung meurdeka. Begitu sah bloe, langsung meurdeka mak ai, meurdeka ayah. Hana payah dipeumeurdeka. Nyan meunyoe dalam huköm fikah. Nyoe mangat mupat makna hadis tu. Ya, meunyoe lam huköm fikah, sidroe ayah ibloe aneuëk. Peue kheun sidroe aneuëk ibloe ayah. Nyan begitu ibloe, langsung ayah jih meurdeka. Hana payah dipeumeurdeka. Hana payah ikheun, "A'taqtuka ya abi." Ka lôn peumeurdeka droen, wahai ayah lôn. Hana payah kheun nyan. Begitu sah jual beuli, langsung meurdeka. Inoe neupeugah lé Nabi, ibloe phon. Ireumpok yah jih dalam keuadaan lamiet gob, maka dibloe. Lheueh dibloe, maka dipeumeurdeka. Artinya, watée ka ibloe, ka dimiliki lé jih. Lheueh dimiliki, lheueh nyan ipeumeurdeka treuk. Nyan dalam hadis. Meunyoe takalon dalam huköm fikah, begitu sah tabloe langsung merdeka, artinya tidak ada jalan seorang anak memiliki orang tuanya. Hana jalan. Sabab begitu sah bloe langsung merdeka. Hana teumpot milék yah teuh. Tapi watée takalon bahasa hadis, ibloe, lheueh nyan maka dipeumeurdeka. Artinya lheueh ibloe na milék lé jih ilée siat. Lheueh nyan baru dipeumeurdeka. Nyan inan berbeda pendapat para ulama-ulama bak tafsirkan hadis. Ya, sebahagian ulama geupeugah nyan Nabi neutaklek deungon sesuatu nyang mustahil, maka huköm jih mustahil. Peue nyang mustahil? Meunyoe takalon fayashtarihi fayu'tiquhu bunoe, ibloe maka dimiliki, lheueh dimiliki maka ipeumeurdeka. Nyan nyang mustahil peue inan? Mustahil seorang anak memiliki dua orang tuanya. Watée nyan geuboh makna lé para ulama, maka jeuet keu makna hadis, mustahil seorang anak membalas jasa dua orang tuanya. Hana mungken. Nyan ho inti. Makna la yajziya waladun walidahu hatta yajidahu mamlukan fayashtarihi fayu'tiquhu. Nyang neupeugah peue? Mustahil ada anak yang sanggup mengimbangi jasa dua orang tuanya. Nyan sebahagian ulama. Ya. Pakon meusé tateukeudi watée ék peumeurdeka nyan ka geukheun ék balah jasa mak. Rot sama-sama peuna mewujudkan. Ayah dan mak geutanyoe geupeuna geutanyoe aneuk, beuntuk tuboh geutanyoe nyoe, yaitu na geutanyoe ureuëng lam donya nyan seubab mak dan ayah teuh. Sehingga na tuboh geutanyoe uroe nyoe dalam donya. Ayah dan mak seubab untuk na aneuk. Meunyoe aneuk ka meurdeka ayah jih, nyan sama deungon ka ipeuna ayah cit. Peue ipeuna ayah hai? Ipeuna makna daripada seorang ayah. Meunyoe ayah ngon mak bunoe geupeuna tuboh, tapi meunyoe aneuk ipeumeurdeka ayah, nyan ka ipeuna makna daripada seorang ayah. Ayah jih beurokon nyan, manfaat ayah jih beurokon geumilék lé gob, imilék lé ureuëng laén. Teumasok keu aneuk droe geuh han jeuet geubi manfaat, karena manfaat daripada ayah nyang lamiet adalah milék sahé. Hana geumiliki keudroe. Watée ka ipeumeurdeka lé aneuk, ka ipeuna manfaat. Manfaat daripada seorang ayah geumiliki keudroe geuh, watée ka geumiliki keudroe geuh, jeuet manfaat nyan geuberikan terhadap aneuk geutanyoe. Maka geukheun inan yaitu jaza, sama-sama membalah. Horot ayah dan mak seubab untuk na aneuk keunoe lam donya, aneuk watée ka ipeumeurdeka ayah jeuet keu seubab untuk mewujudkan makna daripada seorang ayah. Nyan nyang geuneuk peugah inan bahwa sangat-sangat peue kheun kecil kemungkinan seorang anak sanggup mengimbangi jasa daripada dua orang tuanya. Nyan phon. Sehingga bék pernah mubayang lam ulée geutanyoe, 3 thon takeubah mak di rumoh geutanyoe. Ya, 5 thon ayah takeubah di rumoh geutanyoe, tabi bu, tabloe rukok geuh, tabloe kupi geuh, seolah-olah ka rayeuk that jasa geutanyoe keu ureuëng chik. Hana. Apalagi na keujadian, Na sidroe mak, nyoe fakta. Sehingga termasuk dari nyan roh lôn baca nyoe. Rab-rab uroe raya baroesa. Geujak bak lôn, lôn tanyong peue na pakat. Meunoe, lôn keuneuk jak seumayang bacut. Nah. Geupeugah treuk. Nah. Inti jih geutanyong, na dor nyan lagée nyang ka lôn peugah nyan Teungku, meuseu nyoe aneuëk nyoe gasien jih. Ya. Na lôn bi lampôh keu jih bacut saboh rumoh. Ya, aneuëk nyang sidroe treuk kaya jih. Ya. Na cit lôn bi, walaupun jih ka na rumoh droe. Kadang-kadang nyang gab lé aneuëk nyang kaya nyan leubeh lôn bi keu aneuëk nyang gasien. Na durhaka lôn Teungku ngon aneuëk. Ya, geutanyong lé mak nyan. Lôn jaweueb, pakon meunan tanyong nyoe? Ipeugah lé aneuëk lôn, lôn durhaka lôn ngon jih. Ya, ban geujaweueb meunan lôn gram, bulée lôn. Lôn kheun, mak, hana istilah ayah mak durhaka ngon aneuëk, hana. Keusalahan ma ngon ayah teuhadab aneuëk na. Ya. Tapi durhaka ayah keu aneuëk gara-gara aneuëk, durhaka mak gara-gara aneuëk, nyoe hana istilah. Nyang na putra, aneuëk durhaka ngon ma, aneuëk durhaka ngon ayah. Ya. Sampai trok tingkat peugah ilôn hana kulakée lahé bak droen. Ya, nyoe peugah. Ya? Ilôn hana kulakée lahé bak droen. Óh lheueh nyan droeneuh hana neuhira lôn. 3 thon sagai neuhira lôn, nyan ka neujok bak nek lôn. Hana istilah. Ya. Tapi uroe nyoe na aneuëk nyang meunan ituntut bak ureuëng syik. Ipeugah mak jih durhaka ngon jih. Kareuna hana geuhira jih dan segala macam. Nyan hana istilah keujadian. Tapi nyang durhaka-durhaka nyan adalah geutanyoe deungon ureuëng syik. Ureuëng syik hana durhaka deungon geutanyoe. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Birrul walidaini afdalu minas salah was sadaqah was shaum wal hajj wal umrah wal jihad fi sabilillah." Dan sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Berbuat baik dua ibu bapak itu lebih afdal daripada sembahyang, daripada sedekah, daripada puasa, haji dan umrah, dan perang sabilillah." Artinya apa? Watée geutanyoe berbuat baik, ya, sebagaimana dalam hadis lain, watée geutanyoe berbuat baik terhadap dua ibu bapak, nyan sama dengan geutanyoe ka taseumayang, sama deungon ka tameuseudeukah, sama deungon ka tapuasa, sama deungon ka tahaji, sama deungon ka taumrah, sama deungon ka tajak muprang sabilillah. Berbuat baik terhadap dua ibu bapak saban lagée fadilah jak muprang, saban lagée fadilah umrah, saban lagée fadilah haji, dan segala macam yang lain yang disebutkan ini. Nyoe cit tauko droe teuh. I geutanyoe 4 uroe treuk keuneuk beurangkat haji atau keuneuk beurangkat umrah. Bajée seuragam ka na, geutanyoe ka lheueh jok. Tah ka siap, bajée ka lam tah. Sesuatu nyang butuh untuk damé ka lheueh tapasoe lam tah mandum, bék tinggai. Masyarakat di gampông geutanyoe ka jiteupeue geutanyoe takeuneuk jak u haji atau takeuneuk jak umrah. Bahkan kadang-kadang ka lheueh jak peusoon dulu. Leumo ka lheueh teusie geutanyoe. 4 uroe treuk keuneuk beurangkat, geukheun lé mak teuh. Aneuk, sang badan lôn meutamah brat. Peurasaan lôn kureueng mangat. Takot-takot meulikot gata lôn, lôn woe bak Allah Taala. Pakriban peundapat gata nyoe, seandai jih tatunda, bék jadeh tajak u haji. Ya, meuteue. Haji PMP dan haji sunat. Ya, atau bék jadeh tajak umrah nyoe. Ya, kadang-kadang takot meulikot gata lôn meuninggai. Nyan bak até geutanyoe maséng-maséng. Meusé teukeudi nyan mak geutanyoe, nyan geupeugah bak geutanyoe, kira-kira nyan peue tabatalkan jak umrah? Gara-gara geulakée lé mak teuh meunan hana jadeh tajak umrah, atau teutap talanjutkan umrah, karena geutanyoe ka siap mandum? Nyan meunyoe sagoe nyan kiban mi, kira-kira peue neujak umrah atau hana jadeh? Nyang beutôi, nyang beutôi, bèk meutuléh. Jadeh kah? Ha. Mana i gob kali jak peusoe droe na? Hana jadeh hei hajah teungoh peugri. Meunyoe hana jadeh tajak umrah, nyan ka beutôi. Tapi nyang ladôm sang kon meunan. Kon meunan, mak, atra ka siap lôn padub-padub uroe teuk keuneuk beurangkat, bah lôn beurangkat keudeh. Trok keudeh eunteuk keudeh u Makkah, trok keudeh u Arab, bak teumpat-teumpat mustajabah, lôn meudoa droe beupanyang umu. Lôn meudoa droe beuseulamat iman. Hai tateukeudi meuninggai lôn pakri teuma, hai tateukeudi meuninggai, kon ka keuh meuninggai, nyang penting kon ka lheueh lôn meudoa. Kadang meunan tajaweueb. Nyan meunyoe meunan tajaweueb, meunyoe tapiléh teutap jak lé geutanyoe, hana tapiléh batal, hana tatunda, nyan berarti geutanyoe ka tatinggalkan sesuatu nyang afdal, tacok nyang hana afdal, nyang kureueng. Ka tatinggalkan atra nyang leubeh, tacok atra nyang kureueng. Padahai, berbuat baik mantong, berbuat baik menyenangkan até ureuëng chik geutanyoe. Nyan saban lagée tajak umrah, bahkan leubeh nyan ketimbang daripada tajak umrah. Hana tadaftar umrah geutanyoe. Hana sapeue-sapeue pih. Tapi ureuëng chik geutanyoe seulalu rela até keu geutanyoe. Nyan geutanyoe kana pahala umrah nyang sah. Kana geutanyoe pahala haji nyang mabrur. Até tajak hana teuntée mabrur. Tapi até takhadam ureuëng chik teuh ka meureumpok pahala haji nyang mabrur. Han tatueng pahala nyang mabrur peureulée tanyoe beuna ék kapai teuh. Hawa teuh trok keudeh jak dong poto ngon tam teuh. Nyan tanda peue ibadat nyang geutanyoe peubuet nyan na didorong oleh hawa. Ya. Meusé bék kajak neuk hawa lôn hai mak hai, bah lôn jak keudeh hawa lôn. Bak takheun mantong sit ka hawa. Nyan hawa-hawa nyang geutanyoe kheun nyan, hawa basa Arab nyan. Keunan kheun meusé that hawa kulincah keu eueng. Nyan hawa nyan peue kalimat nyan? Peue basa? Basa, basa Aceh. Dasar jih peue? Basa Arab. Hawa. Meunyoe basa Arab biasa geusambong. Hawa nafsu. Hun. Putra hawa nyan atra ihun lé nafsu teuh. Ya. Jadi seubeuna jih meunyoe geutanyoe meucari fadilah, ureuëng gasien hawa geujak u haji, tapi até geupike-pike hana ngon geujak u haji, kembalikan ke rumah khadam ibu dan ayahmu. Hawa lôn jak umrah, tapi lôn han ék lôn jak umrah. Peuseunang até ureuëng chik. Anda akan mendapatkan pahala umrah. Hawa até geutanyoe beumeurumpok pahala prang sabilillah, hana pat lé tamuprang uroe nyoe. Ha. Peuseunang até mak, peuseunang até ayah, akan tadapatkan fadilah-fadilahnya. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Man asbaha murdiyan li abawaihi asbaha lahu babani maftuhani ilal jannah." Barang siapa yang jadi ia pada waktu pagi, itu yang merelakan, meridhakan bagi dua ibu bapaknya, niscaya jadilah baginya dua pintu yang terbuka kepada syurga. Beungoh-beungoh mata uroe iteubiet, geutanyoe talakukan perbuatan-perbuatan yang membuat ureuëng chik geutanyoe rela até keu geutanyoe. Nyan sama deungon geutanyoe nyan ka tabukakan dua boh pintoe meunuju syeuruga. Seupôt uroe geutanyoe tapeurida até ureuëng chik. Nyan sama deungon geutanyoe ka tabuka dua boh pintoe untuk meunuju keupada syeuruga. Makna jih peue? Mata uroe teubiet sampai mata uroe lôb, geutanyoe seulalu meucari rida dua ureuëng chik geutanyoe. Nyan teubuka dua boh pintoe untuk meunuju syeuruga. Wa in kana wahidan fa wahidun. Wa in zalama, wa in zalama, wa in zalama. Meusé teukeudi ureuëng chik geutanyoe sidroe teuk. Mata uroe teubiet tapeurela até ureuëng chik geutanyoe, tapeurida até geuhnyan, sampai mata uroe lôb. Nyan sama deungon geutanyoe teubuka satu pintoe meunuju syeuruga. Meunyoe dua droe ureuëng chik nyang tapeurela até, dua boh pintoe meunuju syeuruga. Sidroe sagai ureuëng chik teuh, nyang sidroe treuk ka awai hana lé, nyan sama deungon saboh pintoe meunuju keupada syeuruga. Wa in zalama, sekalipun menzalimi oleh keduanya. Wa in zalama, sekalipun menzalimi oleh keduanya. Wa in zalama, sekalipun menzalimi oleh keduanya. Lhée goe neuulang lé Nabi. Lam riwayat nyang laén na sahabat nyang tanyong, nyan ureuëng nyang dipeurida dua boh, peue kheun, dua droe ureuëng chik jih teubuka dua boh pintoe meunuju syeuruga. Walaupun ureuëng chik jih geuzalém teuhadab aneuëk nyoe, ya Rasulullah. Jaweueb lé Nabi, "Wa in zalama, wa in zalama, wa in zalama." Sekalipun dua droe ureuëng chik nyan geuzalém. Makna geuzalém nyan peue? Geuzalém nyang berkaitan deungon urusan duniawi, kon urusan akhirat. Ya, teu lagée tapeugah bunoe nyan na pemberian, na pemberian nyang keu sidroe aneuëk le tabi, keu sidroe aneuëk treuk dit. Nyang biasa geutanyoe ka ho nyang seunang teuh. Na aneuëk nyang sidroe kaya, nyang sidroe treuk gasien, nyang kaya nyan le peubuet mangat keu geutanyoe. Pemberian geutanyoe kadang-kadang leubeh keu jih. Ikheun lé aneuëk nyang gasien, gadôh tambak gunong teuh. Ka neueu kak kaya geuh, abang kaya geuh, tapi keu gobnyan tamah-tamah. Ya. Jaweueb geutanyoe, kah ka peusakét até lôn sabe. Kon peusakét até ai mak, hana ngon kupeumangat. Ibang hana geupeumangat até droen, tapi hana peue geubi. Ya, beutôi kan? Ya. Nyan meusé hana sama dalam pemberian, nyan teumasok zalém, zalém peue kheun duniawi, kon zalém ukhrawi. Nyoe nyang maksud zalém nyoe nyang neukheun lé Nabi, walaupun zalém, yaitu zalém, ya, peue kheun nyang berkaitan dengan duniawi. Wa man asbaha muskhitan li abawaihi asbaha lahu babani maftuhani ilan nar. Wa man amsa misla dzalik. Wa in kana wahidan fa wahidun. Wa in zalama, wa in zalama, wa in zalama. Dan barang siapa yang membuat marah dua orang tuanya. Tanyoe, uroe mata uroe teubiet, ureuëng chik geutanyoe sakét até keu geutanyoe. Mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lôb. Nyan sama deungon lé nyoe ka tabuka dua boh pintoe meunuju neuraka. Aneuëk nyang peusakét até ureuëng chik, meunyoe bandua droe ureuëng chik sakét até keu jih, nyan ka ibuka dua boh pintoe meunuju neuraka. Sidroe ureuëng chik sakét até keu jih, sama deungon ibuka saboh pintoe meunuju keupada neuraka. Nyan ingat beugét. Lagée nyang ka biasa geutanyoe deungoe-deungoe bahwa syeuruga aneuëk na yup tapak mak. Yup tapak ureuëng chik nyan na syeuruga geutanyoe aneuëk. Artinya pada rida dua droe ureuëng chik geutanyoe. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innal jannata yujadu raihuhu min masirati khamsimi'ati amin, wa lam yajid, wa la yajid raihaha aqin, wa la qati'u rahmin." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya syurga itu diperdapatkan baunya daripada jarak 500 tahun perjalanan. Padahal tidak didapati akan baunya syurga oleh orang yang durhaka dan orang yang memutus tali silaturahmi." Bhèe syurga 500 thon jak ngon guda. 500 thon tajak tapacu guda, ôt na jiôh. Nyan bak ujong nyan, bak ujong jarak nyan, ka mubhèe syurga. Dubnan harum dan semerbaknya bau syurga. Meuteudeh teukeudi inoe, dari inoe titék nol, 500 thon tapacu guda, ôt na jiôh. Padub ribèe kilo jak. Nyan bak ujong nyan, tadong mubhèe syurga nyang inoe ka mubhèe. Tapi neupeugah lé Nabi, nyan bhèe syurga nyang seumeubak lagèe nyan han didapatkan lé ureuëng nyang durhaka terhadap dua orang tua dan oleh ureuëng nyang koh silaturahmi. Aneuk nyang durhaka terhadap ureuëng syik, bèk la'an itamong syurga, bhèe syurga hana irumpok cok. Nyan bahasa nyang pai Nabi peue, dubnan brat. Dubnan kewajiban seorang anak mencari ridha dua orang tuanya. Sehingga apabila hana irumpok ridha dua droe ureuëng syik jih, adak beurangkaban jeuet di ibadat. Tapi bhèe syurga han meurumpok. Nyan teurimong Nabi ureuëng nyang durhaka, ya. Boleh jadi gobnyan ureuëng teuga ibadat. Boleh jadi gobnyan takalon lé geutanyoe ureuëng nyang saleh, cuma ureuëng syik gobnyan durhaka keu gobnyan. Nyan teutap hana meurumpok bhèe syurga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Birra ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka summa adnaka fa adnaka." Berbuat baiklah kamu akan ibumu dan bapakmu dan saudara perempuanmu dan saudara laki-lakimu, kemudian yang rendah kamu, maka yang rendah. Geutanyoe phon geuyue peugah, geuyue peue-peue kheun berbuat baik keu soe? Keu mak teuh. Lheueh nyan keu ayah. Lheueh nyan keu soe? Keu nyang inong-inong. Kak teuh. Adék teuh. Lheueh nyang inong-inong keu soe? Barô keu abang teuh. Lheueh nyan barô meunurot nyan, meunurot nyan, meunurot nyan. Phon mak, keudua ayah, keulhèe kak teuh, keupeuet abang. Awai mak ngon ayah. Karena mak melahirkan. Awai kak ngon abang. Karena kak teuh nyan pada posisi mak teuh. Keujeuet meunyoe haba ureuëng tuha geupeugah, "Hai aneuk, nyang inong-inong nyan geulantoe mak geuh, pih hana lé mak. Nyang agam-agam nyan geulantoe ayah. Lagée ka horeumat mak geuh, meunan ka horeumat kak geuh. Lagée ka horeumat ayah geuh, meunan ka horeumat abang." Nyan deuh. Na ureuëng aduen, teuka tuha geuh hana soe hireue geuh, hana lé peurumoh geuh, atawa han itueng lé lé peurumoh geuh, atawa hana aneuk geuh. Ho geuwoe? Bak adoe geuh. Soe nyang tukang peuab bu keu gobnyan? Adoe geuh nyang inong, atawa kak geuh. Soe nyang tukang rhah iék gobnyan? Adoe geuh nyang inong, atawa kak geuh. Meunyoe nyang agam peue, nyan tukang usaha keupeurluan hidup geutanyoe. Lagée ayah geuusaha keupeurluan udeb, meunan cit syedara geutanyoe nyang agam-agam. Teuingat lawét nyoe peue kheun na beredar video ureuëng tuha lhée droe. Dua droe agam, sidroe inong. Ureuëng keu ureuëng geutanyoe, keu ureuëng Indonesia. Lhée droe adék kakak. Ban lhée geubungkôk. Geubeudôh dua droe syedara nyang agam nyan ka bungkôk geuh, igoe geuh ka hana lé, geujak bungkôk, geumeutungkat, geujak saweue bak rumoh syedara geuh nyan nyang inong. Ma lhée soe tuha nyang agam ngon inong hom. Ban geu-eu lé nyang inong, syedara nyang inong geu-eu nyan aduen geuh nyan, adoe geuh nyan, jak saweue geuh nyan, jiôh kon ka geuklik. Até trok keunan u rumoh, peue lheueh geumumat jaroe, geucom bak talak. Nyang agam com bak talak kakak, kakak geucom bak talak, bak talak adoe, bak talak aduen. Han sép tiga geucom, geugeusuek bak ulée-ulée, geuklik, sang-sang deuh tadeungoe. Meunyoe bak surah aduen, alah hai polem, alah hai apa, alah hai aduen. Peue-peue neujak jak keunoe bak lôn, hék ngon tapak neujak neumeutungkat. Adak hana neujak, hana peue-peue, sang-sang meunan deuh tadeungoe bahasa. Ilôn teuh lôn kalon atra nyan putra, lôn cok keusimpulan. Ini salah satu bukti nyang geupeugah lé ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe bahwa nyang inong-inong nyan a teuh, adoe teuh, nyan adalah geulantoe ma teuh, até hana lé mak teuh. Memang até geuwa adoe, geuwa aduen lé mawa nyan kan, geucom, beutôi-beutôi sang-sang lagée ma com meunan. Ha, maka lé Nabi neupeugah, lheueh keu bapak berbuat baik kepada kakak. Lheueh nyan baru kepada abang. Karena kakak atau nyang ureuëng inong bunoe pada posisi ibu, nyang agam pada posisi ayah. Wa yurwa annallaha ta'ala, dan diriwayatkan sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman bagi Musa alaihi salam, "Ya Musa, innahu man barra walidaihi wa aqqani katabtuhu barran, wa man barrani wa aqqa walidaihi katabtuhu aqqan." Neukheun lé Allah Ta'ala bagi Musa alaihissalam, "Ya Musa, sesungguhnya barang siapa yang berbuat baik akan dua ibu bapaknya dan durhaka ia terhadap aku, niscaya aku tulis akan dianya akan orang yang berbuat baik. Dan barang siapa yang berbuat baik terhadap aku, padahal durhaka ia akan dua orang tuanya, niscaya aku tulis akan dianya akan orang yang durhaka." Musa, sibarangkasoe ureuëng nyang berbuat baik terhadap mak ngon ayah, tapi jih na durhaka keu lôn, nyan lôn tuléh jih ureuëng nyang berbuat baik. Lôn ulang lé treuk. Musa, sibarangkasoe ureuëng nyang berbuat baik terhadap mak dan ayah jih, tapi jih na durhaka dih keu lôn, nyan lôn tuléh jih adalah orang yang berbuat baik. Óh lheueh nyan sibarangkasoe ureuëng, hai Musa, diberbuat baik keu lôn. Atra nyang lôn peurintah hana ilanggar, hana sapeue pih. Tapi jih durhaka terhadap mak dan ayah. Nyan Musa lôn tuléh jih ureuëng nyang durhaka. Sama dengan mi dan ayah, ureuëng-ureuëng chik sekalian. Gét geutanyoe bak Allah, di saat gét geutanyoe deungon ureuëng chik geutanyoe. Brok geutanyoe bak Allah, juga di saat geutanyoe brok deungon dua droe ureuëng chik geutanyoe. Nyoe geutanyoe ban lheueh tamuroe raya dah. Nyang na-na ureuëng chik. Ka trok neujak bak ureuëng chik maséng-maséng? Ka. Nyan hana seuôt ulôn. Atau ka hana lé? Tanyoe ya agam-agam, nyoe le lom sibok kan. Hana teumpat jak, teungku, keubeutulan roh lam panitia keureubeuen, ka ipakat caruh leumo keureubeuen lheueh nyan. Alah pih na, tanyoe ureuëng chik. Han takeubah. Sakét nyan han takeubah treb-treb. Ya? Adak hana lakée meu'ah, roh tapeumeu'ah. Adak jih brok keu geutanyoe, tanyoe sabe-sabe tameudoa gét keu jih. Tapi tanyoe tugaih aneuk kon nyan, kon nyan tapreh. Bék tamat lé geutanyoe hana mungken gak peudurhaka, hana mungken nyoe, hana mungken jih, kok sayang keu geutanyoe. Kon nyan tugaih geutanyoe mencari ridha ibu. Tugaih geutanyoe mencari ridha ayah. Meunyoe ka hana lé keu kiban nunggu, kiban cara lôn berbakti, jai cara. Pertama, yaitu dengan cara ta-istighfar, talakée amphon desya geuh. Tameuseudeukah, takasat pahala keu geuhnyan. 2000 tatiek péng lam céléng, beutingat teuh. Beutôi Allah, pahala seudeukah lôn nyoe keu dua droe ureuëng chik lôn. Beutingat teuh. Keu geutanyoe teutap na pahala seudeukah 2000. Keu ureuëng chik teuh na pahala seudeukah 2000. Bék sampai geutanyoe keu gob kôb jai-jai tabi keu ureuëng chik dan tông. Nyoe kamoe nyang agam-agam biasa nyang timeunduek bak keudè, bak warong kupi. Peue nyang tajieb keudroe, nyan jieb lé ngon teuh. Pulang geutanyoe mé ung ucut. Na ladôm ureuëng cara, iteupeue geutanyoe ureuëng mé ung. Bai jak geutanyoe mumat jaroe ju lé, icôm jaroe geutanyoe masam. Padahai geutanyoe ka plat enteuk. Kan? Bai icôm jaroe teuh lé jih nyang ka habéh preh. Takheun nyoe bôh ié. Kayue bôh ié. Bôh ié bos. Ya, bak kheun bos sigoe treuk nyang ka habéh di nyoe. Saban laju. Ya. Putra ijieb lé jih. Tajieb lé geutanyoe meuteue nyan, meuteue meunyoe lewat nyoe, meuteue pu espresso. Kupi glah cém, pi mé ung. Nan 7000. Ka 7000 tanyoe keu jih. Tajieb geutanyoe jus. 8000, 10.000. Ijih pih jieb jus. Ka 8000 keu jih. Meulian nan teuk na tabayeue rukok jih dah. Siteungoh bungkôh atau saboh bungkôh. Keu ureuëng chik na teupeue lagée nyan. Hana gak lakée. Oh, teungku, ureuëng chik lôn han jeuet keunong lé kupi espresso, han teungeut meuroe-roe. Kon, nyang seumakna lagée nyan, lagée geutanyoe berbuat baik keu gob. Dub na le geutanyoe ka taberbuat baik keu ngon teuh. Keu ureuëng nyang ka tameuturi, bahkan na ureuëng nyang hana tameuturi, kareuna meujampu ngon ngon geutanyoe, ka taberbuat baik keu jih. Keu ureuëng chik teuh na berbuat baik lagée nyan. Tapajoh bu bak warong geutanyoe ngon sie kaméng, na peureunah takheun? Neubungkôh dua boh. Taneuk puwoe keu mak teuh saboh, keu ayah teuh saboh. Walau gobnyan trok-trok keudeh kuwah tok geupajoh atau geucok sikrek laén geujok keu aneuk laén. Pokok jih na peureunah até tapeuseumajoh lé geutanyoe, até tajieb ié mangat lé geutanyoe, na peureunah teuingat keu ureuëng chik. Nyan bak até geutanyoe maséng-maséng jaweueb. Hana peue tajaweueb ngon abah. Ka nyang meunan mi? Ya, lam até maséng-maséng. Ya. Meuseu nyang ka u likot meunan ukeue bék lé. Meuseu mantong udeb geuh. Hana lé udeb geuh. Nyan lagée peugah tanyoe, salah satu meuseudeukah. Nyoe meuseu lagée droeneuh nyoe neujak keunoe bak majlis zikir. Kasat. Ya Allah, ya Tuhanku, pahala lôn jak bak majlis zikir, pahala zikir lôn malam nyoe, pahala lôn hadiri majlis taklim malam nyoe, neupeutrok, ya Allah, keu mak dan keu ayah lôn. Keudroe neugeubi pahala saban lagée pahala neumeuseudeukah 100 boh unta. Watée neukasat meunan keu ureuëng chik, keu mak dan keu ayah, nyan di mak dan ayah geutanyoe juga akan geureumpok pahala nyang sama. Kureueng desya geuh. Tateukeudi ureuëng chik geutanyoe ideh lam kubu, meuseu kuburan geuh nyan keubun syeuruga, gara-gara takirém pahala lé geutanyoe, meutamah deurajat geuh, meutamah nikmat geuh. Tateukeudi ureuëng chik geutanyoe ideh lam kubu, kuburan geuh nyan lobang daripada neuraka, ngon takirém pahala lé geutanyoe, kureueng desya geuh. Gara-gara kureueng desya geuh, peue kheun, kureueng azeub. Bék tuwoe-tuwoe nyan. Ya. Bék teupeugah meuseudeukah, tikheun lé até. Hana peue tameuseudeukah. Peue-peue nyang na. Péng 1000 hana soe tueng, aneuëk miet itueng. Meuseu, péng 1000 hana soe tueng lé, tajok ureuëng chik nyang geutueng. Aneuëk miet itueng. Nyak pat na péng 1000 ka bloe kacang lé, atau ka bloe barang kapeue. Lam até teuh, neupeutrok Allah pahala seudeukah lôn nyoe keudua droe ureuëng chik lôn. Nyan berbakti watée ureuëng chik ka hana lé. Teumasok tasambong ureuëng nyang geusambong lé ureuëng chik geutanyoe masa udeb geuh. Ureuëng chik geutanyoe jameun beurjeh ngon soe krab geuh nyan. Na ngon geuh nyan. Saudara geuh kon, sapeue kon, tapi ngon geuh. Até takalon lé geutanyoe jameun sang-sang lagée hubungan darah dua, ngon geuh. Nyan ngon geuh nyan sambong lé geutanyoe aneuk. Nyan na lam hadih nyan. Hana tabaca baréh lé nyan. Ya, bék teulat that. Ureuëng nyang geucinta lé ureuëng chik geutanyoe, geuh nyan ka hana lé berbuat baik terhadap ureuëng nyan. Mak geutanyoe na sidroe ngon geuh nyan lagée saudara geuh. Peue keu sampéng rumoh atau kon. Nyan berbuat baik. I mak geutanyoe beureukan asai na geutagong kuah, kuah nyang bak murot bak droe geuh ka punya nilai bacut, gak jok keu mawa nyan. Nyan tanyoe aneuk, ya jok. Nabi teuneusieue kaméng nyan, neujak jok keu ngon Sayyidatina Khadijah. Nak jok. Pakon nak jok lé Nabi? Nyan jak jok sie kaméng keupada ngon Khadijah, nyan sama lagée berbuat baik keupada Khadijah. Geutanyoe berbuat baik terhadap ureuëng nyang geucinta lé mak dan lé ayah geutanyoe, nyan saban lagée taberbuat baik terhadap geuhnyan. Nyan meunyoe ka hana lé. Jadi inti jih, meunyoe ureuëng chik geutanyoe ka hana lé, nyan nyang takirém adalah manfaat atau pahala. Dari seluruh kebaikan nyang tapeubuet lé geutanyoe, teutap jeuet takasat keunan. Nyoe lôn treb-treb teuga lôn kasat. Ya. Ya Allah, ya Tuhanku, pahala jak beuet lôn, pahala seumeubeuet lôn, pahala kebaikan nyang ka lheueh lôn peubuet, lôn hadiah terhadap dua droe ureuëng chik lôn. Nyan trok nyan. Tanyoe na tajak beuet jameun. Ya, taék beuet cong balée padub neubi pahala lé Allah. Ha, hadiah keu ureuëng chik. Trok. Na taseumeubeuet, na pahala. Ya, hadiah keupada ureuëng chik. Trok. Meunyoe mantong udeb, cari até geuhnyan bék reukieh teuhadab geutanyoe. Karena reukieh até ureuëng chik teuhadab aneuëk, walau hana geuucapkan deungon babah, nyan bagaikan doa nyang hana gét teuhadab geutanyoe aneuëk. Leupie até ureuëng chik teuhadab aneuëk, walau hana geumeudoa ngon babah, nyan adalah doa keubaikan dari ureuëng chik teuhadab geutanyoe aneuëk. Beujeuet geutanyoe keupada aneuëk nyang berbuat baik terhadap dua orang tua, berbuat baik terhadap para kerabat dan keluarga, dan juga berbuat baik terhadap sesama geutanyoe. Seubeuna jih dalam Islam nyan abéh geuatô. Hak kerabat, hak rahim, hak, peue kheun, saudara dalam se-Islam, seakidah. Nyan hak antara sahabat deungon sahabat. Ngon, ya, geutanyoe na tameungon ngon ureuëng laén, na hak nyang neuatô di dalam agama. Ngon hubungan rahim na hak juga ka lheueh na atoe dalam agama. Nyang apabila hak-hak nyoe talakukan, hak gob tabi, ureuëng laén ibi hak geutanyoe, keuwajiban geutanyoe tunaikan, nyan sebenarnya tidak ada persoalan di dalam udeb. Hana persoalan di dalam udeb, hana perselisihan, dan hana kebencian-kebencian. Cuman, karena atra nyan hana terpenuhi lom, atau hana habéh tateupeue, maka kadang-kadang terjadilah reukiah di antara sesama, atau terjadilah perselisihan di dalam udeb geutanyoe. Nyan, peue kheun nyang paleng pokok. Ya. Kemudian nyang kon menyangkut geutanyoe deungon ureuëng chik, ukoe ju mantong. Ya, meunyoe han ék tapeubuet nyang mangat, bék tapeubuet nyang sakét. Kiban mangat, kiban sakét, ukoe bak droe teuh maséng-maséng. Meunyoe nyan lagée nyoe ipeubuet lé gob ateueh lôn sakét, sakét. Meunyoe lagée nyoe ipeubuet lé gob ateueh lôn mangat, mangat. Ka han ék tapeubuet mangat keu gob, bék tapeubuet atra nyang sakét. Ya, insya Allah, desya geutanyoe ngon hamba Allah dit. Ya, meunyoe ék tajaga meunan, kaitan geutanyoe deungon hamba Allah Taala dit, ubit. Ya. Karena yang berkaitan dengan hamba nyan sangat sukar. Ketika geutanyoe mumat-mat jaroe uroe raya nyan, peue ka teuntée glah desya nyan. Galak. Nggih? Hai kadang meunoe, mumat-mat jaroe sagai lheueh uroe raya nyan, karena ka geupeugah aturan lé panitia, hana teubiet sidroe, hana mumat mandum, ka keu mumat-mat jaroe nyan. Atau ka teumeureumpok ngon mat jaroe lahé batén beuh. Jeuet, ikah keu nyan cit, sama-sama lahé batén. Tatai lôn lé teuk, nyoe beutôi-beutôi lahé batén. Ka peumeu'ah beuh. Meusti kheun lé ureuëng nyan. Ka ci peugah lé peue atra desya kah ngon lôn. Ka ci peugah lé peue atra lé, nyang ka lakée meu'ah nyan peue atra lé. Hai kupeue teuma, pokok jih ka peumeu'ah ju lahé batén. Meuhana kuteupeue han kupeumeu'ah. Han meu'ah. Atau ikheun ka meu'ah. Tapi meunyoe iteupeue persoalan, sungguh han ipeumeu'ah. Nyan teuma deungon hana meu'ah pih. Até meuninggai teuh geulakée meu'ah lé ureuëng peuratoe keu manyét, nyan tampurôn. Nyang ladôm nyang seuôt ka, nyan kon ureuëng gampông, ureuëng seumayang manyét. Na ureuëng seumayang, na ureuëng dayah ka seumayang manyét keunan 40 droe. Geutanyong lé ureuëng peuratoe, "Kon ka neupeumeu'ah?" "Ka," seuôt lé ureuëng dayah. Ureuëng dayah ipat idéh geujak meudosa tangga nyan. Ureuëng gampông meugeuseuôt tan. Nah. Meuseu ban tapeugah, "Lôn na kupat droeneuh uroe nyan, kupeugah bak keudè kupi meunoe-meunoe, meunoe-meunoe keu droe." Geukheun lé ureuëng, "Oi lôn nyan, nyan han kupeumeu'ah." Hana meu'ah. Dewek nyoe, hai ka lheueh kulakée meu'ah, han kapeumeu'ah. Peumeu'ah ngon han meu'ah, urusan kah. Nyoe. Tapi meutheun bak pintoe syeuruga. Meunyoe mantong hak ngon hamba singoh, jatah tamong syeuruga meutheun. Meunyoe gohlom glah ngon nyan. Ikheun lé ureuëng po, "Ilôn barô kutem peumeu'ah nyan teuhadap peukara nyang lakée meu'ah saat nyoe, kabi péng 500 ribée. Meunyoe han kabi péng, han kupeumeu'ah. Meunyoe na péng, bi, meunyoe peureulée ngon glah uroe akhirat, bi." Tajak lé lom talakée meu'ah, hana ipeumeu'ah cit. Na pageue rhot. Ka itamong leumo, ya ikat pageue nyan. Taikat pageue nyan, berbuat baik jih beupeue kheun beusayang. Lheueh taikat pageue nyan siblah, tajak lakée meu'ah, meutai peugah gohlom ipeumeu'ah. Nyan ya kalon na rhot pageue laén ikat lom. Sampai beudipeumeu'ah. Nyan meunan ukuran brat hubungan antara hamba dengan hamba. Hubungan hamba dengan Allah, artinya dosa geutanyoe yang hanya berkaitan dengan Allah, mengharap rahmat, pengampunan Allah, tatem meulakée bak Allah dan khusyuk, apalagi tareumpok sempat rhot ie mata, insya Allah, Allah akan neupeumeu'ah terhadap geutanyoe. Teungku-teungku sekalian, ya, nyan, ya, sagai. ya, pengajian bak malam yang berbahagia nyoe. Ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Ya, mudah-mudahan nyang ka berbakti beumeutamah yakin, ya, nyang kureueng bakti beumeutamah bakti, nyang gohlom beutaberbakti teuhadap ureuëng chik geutanyoe. Man lam yarham la yurham. Barang siapa yang tidak kasih sayang, maka dia tidak akan dikasihi oleh orang lain. Nyan hadis nyan dalam bab nyoe. Man lam yarham la yurham. Ureuëng chik nyang hana sayang keu aneuëk, nyan aneuëk nyan han sayang singoh. Ayah nyan, ureuëng chik nyan han sayang lé aneuëk. Até geupeuumum peue, tanyoe nyang hana gaséh sayang keu gob, gob han igaséh sayang geutanyoe. Kemudian, ya, hana lôn peugah panyang, hak geutanyoe ureuëng chik, kewajiban geutanyoe ureuëng chik terhadap aneuëk, yaitu memberi adab. Hak, peue kheun kewajiban geutanyoe ureuëng chik terhadap aneuëk. Hak geutanyoe aneuëk bak ureuëng chik teupeu ta'dib. Memberi adab. Putra memberi adab sah di ibadat. Nyang keuh mangat takheun ju tabi ilmé fardhu ain, nyan kewajiban ateueh ureuëng chik. Hak aneuëk bak ureuëng chik. Lheueh tabi, nyan peue hak-hak nyan mandum. Dudoe meuseu jih tapeukawen, nyan jeuet takheun. Ya, jeuet tamat bak jaroe jih tapeugah, "Aneuëk, hak kah ka lheueh lôn jok mandum. Seumoga kah han jeuet keu fitnah teuhadab agama lôn." Nyan kana ka jeuet takheun. Ya, meuseu ka lheueh tabi adab nyan. Tapi meunyoe gohlom lheueh tabi adab nyan, nyan hana istilah. Nyan dua boh hak, nyang panyang tapeugah bunoe, yaitu hak aneuëk teuhadab ureuëng chik. Ya, kemudian hak aneuëk dari ureuëng chik, yaitu memberi adab. Ya, maksud memberi adab, ya, yaitu tapeuglah, ya, kewajiban-kewajiban. Fardhu ain aneuëk, ya, tapeuglah lé geutanyoe, yoh gohlom jih tapeukawen. Ya, nyoe ka lheueh tabi nyan, nyan beunar-beunar geutanyoe ka terlepas daripada aneuëk. Ya, terima kasih. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Lheueh. Tahu saboh sebenarnya. Temu dua boh. Terima kasih kami ucapkan kepada Abi yang telah memberi wasiat kepada kita semua. Semoga bermanfaat. Baiklah, selanjutnya kita masuki dalam sesi tanya jawab. Nyang ka jiteurimong pertanyaan bak moderator karena enam pertanyaan. Insya Allah, Bapak Ibu Gile untuk menyerah akan sambung dengan pertanyaan yang baru. Baiklah, untuk pertanyaan yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi yang mulia, apakah ada amalan yang memiliki pahala yang setimpal dengan berkurban? Pertanyaan yang kedua, Assalamualaikum, Abi yang mulia. Kiban cara peunimang harta aneuk nyang na bak keukuasaan ureueng chik nyang inong? Mungkin dua boh dilèe, inoe selanjutnya akan terbaca pertanyaan yang selanjutnya. Kepada Abi, mohon untuk jawabannya. Pertanyaan yang pertama, na amalan yang seimbang dengan pahala kurban? Jaweueb jih, le. Salah satu nyang paleng gampang, tapi puih bak tapeubuet. Jak u masjid, di saat nyang peurtama. Iteubiet fajar uroe Jumat, beurangkat u masjid. Nyan saban lagée takeureubeuen saboh leumo. Nyan salah satu jih. Ya. Kemudian yang kedua, kiban takelola harta aneuëk lé geutanyoe mak. Harta aneuëk dalam keukuasaan ureuëng chik inong. Kiban cara geukelola atau mak, ya, kiban cara geukelola harta aneuëk. Ya, meunyoe meunan maksud pertanyaan. Pertama, geukelola nyan dalam bentuk menyelamatkan. Yang kedua, bila mungkin na sesuatu yang bermanfaat, jeuet geupeubuet, ya. Tapi kadar resiko jih beusangat kecil. Sabab harta aneuëk nyan bah harta aneuëk bak ureuëng chik, ya, nyan teutap milék aneuëk peunoh. Meuseu tapeugah meunoe, itanyoe na aneuëk lam lingku. Ban tajak bak peue kheun bak nek jih, geujok méuh dua manyam, atau geujok euncien simanyam keu cucoe. Nyan méuh simanyam nyan soe po nyan? Atra aneuëk geutanyoe nyang lam lingku nyan. Harta jih nyan. Nyang tukang ngieng kalon soe? Geutanyoe ureuëng chik. Tapeulihara daripada keupunahan, meuseu tateukeudi, ya, taneuk pakai supaya mangat meutamah manfaat harta jih, jeuet. Tapi resiko jih nyang siubeuet-ubeuet mungken. Meunyoe keumungkinan rugoe, keumungkinan laba, keumungkinan abéh, keumungkinan tinggai, nyan han jeuet pakai. Ya. Meunyoe nyoe meunan nyang maksud, ya, lagée nyan jawaban. Ma meusé tanyong lé aduen. Nyang meusé peutanyaan tanyoe aduen tanyong. Teungku kiban cara takelola, ya, atau tanyong lé ayah, kiban cara takelola harta aneuëk nyang na dalam keukuasaan ureuëng chik inong. Meusé lagée nyang peutanyaan teuntang ayah tanyong kan? Ya. Nyan hana beurada lam ureuëng chik, peue kheun, lam jaroe ureuëng chik inong nyang kelola ayah. Cara kelola kita peugah tanyoe. Nyang beurhak kelola soe? Ayah. Nah, bak ayah nyan, ya, peue kheun wali harta. Ya, tukang ngieng hirasateuh harta nyan. Ya. Gimana? Aneuëk yatim. Aneuëk yatim. Nah. Nyang kelola harta yatim wali. Harta aneuëk yatim. Soe tukang kelola? Wali. Teuka wali nyan ureuëng agam. Oh, bak geutanyoe uroe nyoe geukelola lé mak, wali pih hana yakin teuh. Eh? Geukelola lé mak meuteu kiban. Nyan lagée mak lagée ba bunoe nyang bék geupeuabéh. Bék geupeuabéh. Ha, bék sampai punah. Meunyoe mak nyan hana mampu geubi nafakah. Nyoe nyang wajéb nafakah yatim atau wali beuh? Meutingat lôn, nyang wajéb nafakah aneuëk yatim nyan, wajéb bi peundidikan keu aneuëk yatim, wajéb nafakah aneuëk yatim atau soe? Wali. Nyan meunan nyang ka teudepu-depu. Nyan. Dosa. Dosa geutanyoe wali apabila aneuëk yatim nyan meuteung bayeung. Dosa wali apabila aneuëk yatim nyan hana soe bi adab kadar fardhu ain. Nyang keujeuet lam agama nyang geuatô kan, na teurimong, na teubiet. Ya, wali nyan meurumpok gobnyan meuseu nyan pusaka. Teubiet pih na cit. Salah satu contoh jih, yaitu wali aneuëk yatim nyan. Jadi, meunyoe harta aneuëk yatim, nyang keulola, nyang meutuléh yaitu wali. Wali nyan ureuëng agam-agam. Cuma meunyoe takalon uroe nyoe kadang-kadang na syedara nyang agam-agam geukeulola pih han geutem gobnyan, atau geutem. Tapi ka geukelola gobnyan. Nah, geupeuhabéh meuteu kan? Ya. Ka geukelola lé mak meuteu. Kiban cara geukelola? Lagée haba bunoe, teutap payah geujaga dari keupunahan. Ya. Hana peue geubi, wali hana ibi nafakah keu aneuëk yatim, imak pih hana peue geubi, geucok nyan harta droe geubi keu nafakah, geukira, ya, jeuet. Tapi nyang dasar keuwajéban phon ateueh wali. Kon ateueh mak. Kon ateueh mak aneuëk yatim, ateueh wali. Harta aneuëk angkat. Ha. Kiban cara geukelola? Ya. Nyang ka keuh geukelola lé ayah angkat. Ya? Ya. Tetap kategori jih tidak terjadi kezaliman pada harta. Jadi, ketika sempit geutanyoe, harta kah ka abéh, peue abéh? Ka hana tong kucok. Peue hana tong kucok nyan, tiuroe lhèe ga ka pajoh bu. Ya, ka tapukoh-pukoh nyoe keunan. Ya, jih. Ya. Selanjutnya, pertanyaan dan ketiga dan keempat. Assalamualaikum, Abi yang mulia. Bacut pertanyaan, sidroe suami karu deungon peurumoh. Geukheun lé sidroe suami, meunyoe lagèe nyoe cara, geutanyoe tapisah mantong. Geukheun sambilan geupeuduek aneuk gunci honda bak aleue ataupun bak mija. Meunyoe lagèe nyan peue kiban ék rhot taleuek? Nyang keempat, Assalamualaikum Abi yang mulia. Kalau kita memberi sesuatu kepada orang tua yang tidak sama bentuknya, tetapi sebanding harganya, ataupun yang dibutuhkan oleh dua orang tua masing-masing, apakah pemberian seperti itu boleh? Kepada Abi, mohon jawabannya. Terima kasih. Sidroe lakoe geukheun bak peurumoh, meunyoe lagèe nyoe geutanyoe pisah mantong. Geucok ngon ciyong da geuduek keue. Peurtanyaan na rhot taleuek. Ngon bahasa nyan hana rhot taleuek. Gohlom geuteumeuliek. Geukheun pisah nyang kon bahasa taleuek. Nyan meunyoe lom. Ya? Ya. Nyoe-nyoe geuh nyoe, nyoe pisah mantong. Ya. Umpan ujoe da. Mana jih kadang-kadang nyang geumaksud pisah nyoe, umpan ujoe da ka jak u keudè keudroe keuh. Kan? Ya, pisah. Ya. Dari bahasa nyan, hana. Ya. Ente saban lagèe ureueng kheun meunoe. Nyoe meunyoe kajak u keudè sigoe treuk hana kapeugah bak lôn, kah kutaleuek. Kheun lé ureueng, kheun lé ureueng agam. Meunyoe kajak u keudè sigoe treuk hana kalakèe idin bak lôn, kah kutaleuek. Ijak u keudè, i peurumoh nyan ku awai geutaleuek geuh nyan. Kan? Ijak aju u keudè. Hana lakèe idin. Na jatoh taleuek? Hana. Pakon hana jatoh? I meujanji nyan. Kon i taklek. Kon i taklek nyang meunyoe lagèe sak nyoe ikheun. Meunyoe kajak u keudè sigoe treuk tanpa idin lôn, kah kutaleuek. Nyan i meujanji taleuek watèe ijak u keudè hana lakèe idin. Paléng-paléng i geutanyoe peurumoh, lheueh tawoe keudè, tameurumpok ngon ayah hai. Hai. Ka lheueh kujak u keudè, hana kulakée idin bak droe. Kiban nan jana teuliek. Paléng nyan keu nyan. Ya. Meunyoe taklek kiban. Bila kajak u keudè tanpa idin, jatoh teuliek. Nyan taklek. Nyoe bunoe ka, meunyoe kajak u keudè tanpa idin, kah kuteuliek ikeu. Ya, nyan beda jih ngon jih bunoe. Kan? Meunyoe jih taklek, meunyoe nyoe pu, imeujanji teuliek. Ya. Tinggai sagai tu tak tanyong, na rencana teupati janji. Nah. Lalu nyan, yang kedua, tabi pemberian yang berbeda kepada dua ureuëng chik geutanyoe, tapi harga jih sama atau beda-beda kebutuhan. Jeuet. Jeuet. Ya? Ya. Deuh beura, ureuëng chik geutanyoe ka bloe ija krông ilôn dikrek. Ya. Imak geubloe bajée kurong lagée nyan. Meuteue. Nggeh? Yum ija krông ayah teuh 100 ribée, yum bajée mak teuh 350. Nah, jeuet, jeuet. I ayah teuh seunang geuh ngon na ija krông, i mak geutanyoe seunang geuh ngon na bajée kurong. Nah, kon seunang geuh rot hareuga. Nah. Atau lagée bak bunoe, beda, yum barang beda, yum pih brat beda, keubutuhan pih beda. Ya. I ayah teuh rukok geuh nyan, siuroe saboh bungkôh. Magnum geuh nyan. I mak teuh bakong meuntée geuh nyan. Ya, bék putôh. Até tabloe 5 ribée, 3 uroe itheun. I ayah teuh Magnum siuroe 18 ribée. Ya, jeuet nyan, jeuet. Ya. Intinya, apa yang disenangi oleh ayah, sanggup, berikan. Apa yang disenangi oleh ibu, berikan. Ya. Meunyoe han sanggup, tameutanggong. Uwais Al-Qarani kan mak geuh nyan buta, lumpuh, hawa geuh geujak u haji, geutanggong lé Uwais. Insya Allah mak tajak, tamita cara, tameudoa bak Allah beutrok tajak. Dari Yaman u Meukah lhée padum reutôh kilo. Lumpuh mak geuh. Mak geuh hawa geujak u haji. Ya. Geutanggong lé Uwais. Tajak mak, tameudoa bak Allah. Ya, beuna cara droen mak beutrok keudeh u haji. Sampai dudoe nyang ka na aneuk kaméng nyang geulatihan. Geucok aneuk kaméng nyan geupeuék cot, geupeutreun, geupeuék cot, geupeutreun. Ikheun lé ureuëng gampông peue ka Uwais nyan. Tiep uroe nyang peuék-peuék peutreun cot aneuk kaméng kibaih. Sampai kibaih nyan na geuhon jih 100 kilo. Geulatihan sabe. Peuék cot, peutreun cot, peuék cot, peutreun cot. Nyan peue geulatihan. Meunyoe nyan ka ék geumé teungoh, mak geuh ék geumé. Geupeuduek mak geuh ateueh kudong. Geubagong mak geuh. Geumé keudeh. Nah, padahai meunyoe takalon kemungkinan hana mungkin. Miskin, lumpuh, buta. Nah. Nyan meunan di geutanyoe teuh. Na permintaan mak, beutôi-beutôi han ék. Kon kriet. Ya? Kon tapreh na laba bak ata jih, bék lé taphok ata nyang ka meucak. Nah. Geutanyoe biasa teuka lakée mak péng lé ureuëng chik tapeugah teulat mak jak. Baroe ban lé lok bloe meuh. Karab baroesa neujak mantong. Man meuh nyan hanjeuet kabi mak aneuk meuteumé, hanjeuet taphok mak 10 nyan. Bék meunan. Ya, terima kasih. Baiklah, selanjutnya kepada hadirin sekalian yang ingin bertanya langsung. Syukran. Na tanya secara langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abi yang mulia, nyoe bacut kamoe tanyong tentang perbedaan iktikad. Jadi, lawét nyoe le that ka beredar na ureuëng nyang peugah, kadang-kadang peugah bak guru seumayang nyoe hana wajéb diulang pih. Teuma nyang peureulée tanyong bak Abi, pakriban nyoe untuk taantisipasi permasalahan nyoe untuk masyarakat umum nyang geutanyoe sekalian. Terima kasih. Meuseu na ureuëng peugah hana wajéb seumayang. Kiban huköm, eh? Nyan brat huköm. Ureuëng peugah hana wajéb seumayang. Meuseu na ureuëng ada nyang peugah hana seumayang droe. Hana cit. Pakon hana? Beu-o huköm. Nyan laén huköm. Pakon hana seumayang droe? Hana cit. Pakon hana cit? Hana wajéb seumayang. Nyan laén huköm. Meunyoe ureuëng geuingkar atra nyang wajéb, atra nyang ijma, ya, dan atra nyan ka daruri, lagée contoh seumayang nyang wajéb, nyan trok bak ureuëng awam that geuteupeue. Eh? Nyan huköm jih jeuet keu murtad. Tapi ureuëng hana geuseumayang kareuna beu-o geuh, geuakui seumayang nyan wajéb, nyan dosa besar. Mantong takheun gobnyan ureuëng meuiman. Cuman untuk taatasi suasana yang terjadi masa kini, ya, suasana zaman now keu awaknyan. Kiban cara taatasi? Nyang keuh lagée nyoe. Ngon ta'allum dan ta'lim. Geutanyoe nyang hana além tata'allum, tameurunoe. Ureuëng nyang ka na ilmu geutaklim, geubi iéleumé. Untuk menyelamatkan geutanyoe nyang awam. Bahasa jih harus tatanam lam até geutanyoe. Meunyoe geukheun lé ulama nyoe, nyoe bak lôn. Meunyoe geukheun lé ulama kon, kon bak lôn, nyan beumeutanam lam até teuh. Até tadeungoe atra nyang barô-barô. Tatanyong bak ureuëng, "Hai, Abu, di kuta kiban neupeugah?" Teumenyangkut deungon tanyoe. "Abu Mudi kiban neupeugah? Abu Blang Bladeh kiban neupeugah? Ya, sampai abu-abu kiban neupeugah?" Oh, geupeugah lé abu-abu nyan, nyan atra salah. Ah, berarti salah ilôn ha. Nyan meunyoe na tanom lam até bunoe. Ya, nyang hana tateupeue lé geutanyoe, tatanom lam até geutanyoe bahwa ilôn meunyoe geukheun nyoe lé ulama, nyoe bak lôn, meunyoe geukheun kon lé ulama, kon bak lôn. Até tadeungoe atra nyang barô-barô, jak tanyong. Nyan paleng kureueng keu geutanyoe nyang awam. Nah, cuman meunyoe sama-sama geutanyoe aneuk muda item duek lam majlis, ureuëng tuha na duek lam majlis, hana ék siminggu 15 uroe sigoe, sibuleuen han ék 15 uroe sigoe, sibuleuen sigoe, mandum tareumpok deungoe atra nyan, insya Allah han rhot dalam aliran sesat. Cuman meunyoe hana atra nyan, nyan kemungkinan. Apalagi geutanyoe kadang-kadang uroe nyoe na nyang cok iéleumé bak HP, bak Abu Google. Abu Google inan, Abi Gle-gle. Inan icok iéleumé di ureuëng. Nyan hana tateupeue pih jih, nyang iduek wifi keudroe, krong-krong, krong-krong keudroe, ka malém jih inan. Meurok iéleumé inan. Ilawan treuk geutanyoe. Ya. Jadi, cara yang paling ampuh untuk mengatasi atra nyan, itulah lewat taklim dan ta'allum. Belajar Geutanyoe nyang gohlom além, ureuëng nyang ka além mengajar. Nah, cuma meunyoe tabandeng-bandeng ureuëng nyang belajar ngon ureuëng nyang hana belajar, kan le ureuëng nyang hana. Kan nyan mi kan? Ya, nyan dekat dari jameun ka meunan jih, ha. Bék sampai tanyoe patah seumangat teuh. 50 droe ureuëng, ya, lam saboh jalo. Limong droe nyang tem beuet. Bék peugah, hai, kok tem beuet 50 droe ureuëng, limong droe awak deungoe. Nyan nyang limong droe hana tem beuet, keu lé awak 45 jih, kapai. Gara-gara geutanyoe meusidroe tem beuet, meutamah paih awak nyan lom. Nah. Jadi nyan sagai cara jih. Nah, nyoe jameun tika macam-macam, bermacam-macam aliran, tamong-tamong, bermacam-macam maksud ureuëng. Ya, terjadi perselisihan sana sini, terjadi peue kheun reukiah rata sagoe. Ya, nyan banmandum atra nyang merugikan terhadap geutanyoe. Untuk atasi atra nyan hanya dengan satu cara, yaitu hadir di majelis-majelis ilmu para ulama-ulama atau murid para ulama. Ya. Nyan insya Allah selamat. Ya. Nyan, kalau possible lah. Baiklah, karena pertanyaan dua boh yang kita panggil WhatsApp juga akan dibaca karena lebih mantong sekitaran 10 menit. Pertanyaan selanjutnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi yang kami muliakan, Allah menciptakan sesuatu tidak terlepas dari hikmah. Apakah hikmah dari semua ciptaan Allah akan kita temukan? Selanjutnya, Assalamualaikum, Abi yang mulia, kiban balasan bagi sidroe aneuk nyang durhaka kepada kedua orang tua, dan setingkat manakah yang dikatakan anak tersebut durhaka kepada kedua orang tua, tetapi anak tersebut sangat rajin dalam bidang kebaikan, baik sedekah dan lain sebagainya. Bagaimana pahala anak tersebut tentang kebaikan itu semua? Apakah diterima di sisi Allah? Kepada Abi mohon jawabannya beserta nantinya sebagai barakah kita minta kepada Abi untuk berdoa sendiri. Kepada Abi mohon. Jemput mana pun rasanya? Dari seluruh ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala na hikmah. Pertanyaan jih, hikmah daripada seluruh ciptaan nyan mungkin tateupeue lé geutanyoe? Meunan pertanyaan? Jawaban jih, mungkin. Meunyoe ureuëng-ureuëng nyang ka arif, ya, para wali-wali Allah, para aulia-aulia Allah, nyan neuteupeue hikmah daripada ciptaan-ciptaan Allah. Tapi geutanyoe nyang awam-awam, han tateupeue meunyoe hana ureuëng peugah. Ya, karena ureuëng jih bunoe jih ureuëng nyang ka arif, ya, nyan kan ileumé bagaih nyan kan ileumé nyang neuplè lé Allah. Ya, neuteupeue hikmah. Nah, dari putra nyang ka lheueh neuciptakan. Ya. Meunyoe geutanyoe awam, kan hana teupeue. Oh, na tapeugah-peugah hikmah pu, nyan karena atra nyang tabaca. Meunyoe na soe tuléh, na tabaca, tateupeue. Ya, meunyoe ureuëng nyang arif, yaitu lewat basirah. Ya, lewat mata hati geuhnyan, ya, nyang ka makrifah nyan, neuteupeue hikmah nyan. Ya, bak até geutanyoe bah na lagée kulam. Na nyang até geutanyoe lagée mon. Ya, na nyang kulam, ié dalam jih atra tapasoe. Lagée kulah ié geutanyoe. Nyang pané ié dalam, atra tapasoe. Mon pané ié, atra iteubiet. Ya, mungkin lhok takueh, takueh aju-aju, takueh aju-aju. Ya, iteubiet mata ié. Até geutanyoe lagée nyan. Ya, meunyoe tapeugleh, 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 tapeugleh aju-aju, nyan ibarat daripada takueh mon aju-aju. Ya, efek daripada takueh mon aju iteubiet ié, ibarat daripada tapeugleh, tapeugleh aju até teuh, nyan inan iteubiet ileumé atau neuplè ileumé lé Allah Taala. Kemudian, ôk na tingkat geukheun geutanyoe durhaka. Ngon takheun. Muhammad, kaco ie dua neuk. Karab u lôn teungoh pajoh bu. Ie tacok. Ha, tapi teuneuk beudôh nyoe. Lheueh tacét, tabeudôh tacok ie. Durhaka. Atau Muhammad, kacok ie neuk dua neuk. Tabeudôh, sira tabeudôh nyan meu-uh teuh. Nggih? Tacok ie, durhaka. Nyan meunyoe geutanyoe aneuk, barô gét that tapeurasa atra nyan sakét ngon hana sakét. Ya, watée ka jeuet, watée ka tameuaneuk droe teuh. Ya, nyoe geutanyoe nyoe ka lheueh tameuaneuk mandum. Ya, nyan ka tatu'oh peurasaan ayah geutanyoe keu geutanyoe, peurasaan mak geutanyoe ka tatu'oh. Ya. Man meunyoe ka durhaka kiban? Lagée peugah bunoe likot, lam hadis bunoe likot, firman Allah Taala kepada Nabi Musa, "Barang siapa yang berbuat baik terhadap Aku," kata Allah, "tetapi dia durhaka terhadap dua orang tuanya, katabtuhu aqqan." Aku tulis dia itu adalah orang yang durhaka. Ya. Arti jih bukan hana kebaikan yang jih peubuet nyan tidak berfungsi apabila durhaka terhadap dua orang tua. Ya. Hadis bunoe likot pu, bhée syurga tidak akan dicium oleh anak yang durhaka dan oleh orang yang memutuskan tali silaturahmi. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji'. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna walidaina minan nar wa la taj'alna walidaina hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidaina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallam. Para hadirin sekalian, untuk tareumpok pahala meuseudeukah 100 boh unta, kasat keulai, ya Allah, ya Tuhanku, lôn duek dalam majlis nyoe tulus karena mengharap ridha Droen, ya Allah. Ya, mudah-mudahan pahala nyan terselamatkan. Terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.